Yoh ie mata Abu Bakar geupeugah, rhotlah ie mata Abu Bakar karena bak geupeutheun sakét, rhot ie mata ateueh muka Rasulullah, muka Nabi nyang mulia. Nyan keuinan jaga na Rasulullah. Sabab ka bulut muka neuh rhot ie mata teukeujot na Rasulullah. Neubleuet neungieng, geukalon Abu Bakar teungoh geuklik. Geutanyong bak Abu Bakar, "Pakon neuklik?" "Hana lôn Rasulullah, hana lôn klik, susah lôn." Geupeungeut lom. Bék susah Nabi. "Hana peue-peue ya Rasulullah. Ha, lôn klik, ha, susah lôn meunyoe teukeudi rumpok lé kafé peuki, meunyoe rumpok lôn hana peue-peue. Meunyoe rumpok droeneuh ya Rasulullah bahaya." "Wahai Abu Bakar, neupeugah lagée na pakon?" Sabab geungieng muka Abu Bakar ka pucat. Barô geupeuleumah lé Abu Bakar. Gaki ka ijo. "Pakon?" neutanyong lé Rasulullah. "Ikab lôn lé uleue, ya Rasulullah." "Uleue teuh?" "Uleue lam lungkiek batée nyan." "Nyang teuh uleue nyan?" Neucok i babah Nabi neuboh, "Uleue." Dudoe teubiet rot uleue. Geutanyong lé Rasulullah, "Keupeue kajak kab sahabat lôn?" "Hana lôn kab reuncana Rasulullah. Reuncana hana kukab, mai jih brok that kai." "Peue brok kai?" "Ya Rasulullah, meuthon-thon ka lôn éh lam batée nyoe." "Peue ka éh na lam batée nyan?" "Lôn preh keu uroe nyoe." "Pakon teuma uroe nyoe?" "Kareuna neupeugah lé malaikat, lôn watée lôn teubiet, ijak culok aneuk gaki jih, berigen ku. Sabab ilôn keuneuk meurumpok ngon droeneuh, hai bi meurumpok lé jih." Neupeugah lé Rasulullah, "Kon hana geubi, hana geuteupeue, hana kapeugah awai." "Kon hana lôn peugah, barô keuneuk peugah, ka idhok." Artinya, lé uleue meutuwah nyan dimeuiman deungon Nabi. Ineuk jak meurumpok deungon Rasulullah. Mah hana ituri Abu Bakar, hana meutuléh nan sabab. Ha, ya ituri lé uleue nyan Rasulullah. Hawa ineuk meurumpok. Abu Bakar dub nan cit geuh cinta neuh keu Rasulullah. إن الله وملائكته يصلون